Ухтаса кык мастер водзӧ тышкасьӧны странаса медбур сантехник ним вӧсна. Слесарьяслӧн котыр петкӧдчӧ Россияса конкурсын. Мед петны финалӧ да босьтны миллион шайт приз, ковмис медводз вежны 85 арӧса олӧма аньлӧн патераысь канализация. А ӧні киподтуя йӧз мунісны 18-ӧд школаӧ. Сантехникъяс Пётр Панчук да Сергей Порошин конкурслӧн медводдза тшупӧдын бура петкӧдчисны, отсалісны олӧма аньлы лӧсьӧдны патераын трубаяс. А ӧні мӧд тшупӧд, колӧ нуӧдны мастер-классъяс асланыс профессия серти. Привезли с собой. Вайим аскӧд став колана инструмент, материал. Тайӧ полипропилен, металлопласт, полиэтилен. Мастер-класс дырйи петкӧдлам, кыдзи тупкавны труба кужӧмӧн. Челядь ас вылас видлісны сантехниклысь сьӧкыд удж, вундалісны трубаяс, ӧтувтісны, клеитісны, эз пыр артмы. Но та бӧрын школьникъяс бура гӧгӧрвоисны: став профессия колана да тӧдчана. По окончании девятого класса перед ребятами стоит выбор. Ӧкмысӧд класс помалӧм бӧрын ныв-зон бӧрйӧны профессия, специальность. Ме лыддя, мый тайӧ нуӧдӧмыс ӧнія кадӧ ёна колӧ. Том йӧз тӧдмасисны сантехниклӧн уджкӧд, тӧдмалісны уна выльтор, весиг уджалыштісны асьныс. Ухтаысь мастеръяс пырӧдчисны конкурслӧн кыкнан тшупӧдӧ. Колӧ ӧні виччысьны жюрилысь помшуӧм. Экспертъяс бӧръясны 10 медбур команда. Ухтаса слесарьяс ордйысьӧны 32 командакӧд. Найӧ Россияса 22 регионысь. Конкурслӧн финал мунас Челябинскын ноябрь 23-ӧд лунӧ.